Sayın seyirciler, iyi günler. Bugün 10 Ağustos 2020. Bugünkü konuğumuz Beyrut limanındaki patlamada Çin'in parmağı olabilir mi? Lübnan Sağlık Bakanı dün, yine 9 Ağustos, Beyrut limanı patlamasında hayatını kaybedenlerin sayısı 158'e yükseldiği, yaralı sayısının 6000'den fazla olduğu ve 21 kişinin hala kayıp olduğunu açıkladı. Yani 4 Temmuz'da meydana gelen bu patlama o kadar güçlü oldu ki, hatta Beyrut'tan 240 kilometre uzaklıktaki Kıbrıs adasında da deprem etkisi yarattı. Beyrut valisi Mervan Abdul, Beyrut'ta 300 binden fazla ailenin evsiz kaldığını, maddi zararının 3-5 milyar civarında olduğunu açıkladı. Gerçekten hasar çok büyüktür. Dikkat çekici açıklama ise Lübnan Başbakanı Hasan Diyab bu patlamada 2750 ton amonyum nitratın neden olduğunu açıkladı. Bu 2750 ton amonyum nitrat nereden gelmişti? Bu cevabı bulunması gereken çok önemli bir sorudur. 2013'te Moldova'ya kayıtlı bir yük gemisi Gürcistan'dan 2750 ton amonyum nitratı yükleyerek Karadeniz'den çıkıp Beyrut açıkları geldiğinde Beyrut, yani Lübnan hükümeti tarafından el konulduğu ve bu 2750 ton amonyum nitratı depoladığı söylentisi var. Hong Kong gazetesi Pingou Ribao, yani Apple Daily gazetesi ise Beyrut'taki bu büyük patlama Çin'in daha önceki yıllarda aşırı amonyum nitrat kapasitesiyle ilgili olduğunu açıkladı. Deutsche Welle, Almanya'nın Sesi, Çince internet sitesi ise Gürcistan'dan yüklenen 2750 ton amonyum nitratın Çin'den gelip gelmediğini sorguluyor. Çin'in amonyum nitrat dahil azotlu gübre fazlası 2013'te zirveye ulaşmıştır ve Çin için büyük problem haline gelmiştir. Ön hesaplamalara göre bu 2750 ton amonyum nitratın patlama gücü 1100 TNT patlama gücüne eşdeğerdir. 6 Ağustos 1945'te Japonya'nın Nagasaki kentine, Japonya'nın Nagasaki kentine ABD ordusu tarafından bırakılan atom bombasının gücü yaklaşık 20.000 ton TNT gücüne eşdeğerdi. Yani Lübnan'da patlayan bu patlama Japonya'nın Nagasaki şehrine bırakılan atom bombasının yani 19'dan birine denk geliyor. Yani Beyrut'taki bu şiddetli پارتلامانىڭ ئاينىسى 12 ئاۋغۇستۇس 2015تە چىننىڭ تيەنجىن لىمانىندا ئاردا-ئاردىدان پارتلىغان ئىككى پارتلىمىغا تىپپۇتىپ بەنزىيور. ئۇ تيەنجىن لىمانىندا 2015تە پارتلىغان ئاممونىيۇم نىتراتتا 165 كىشىنىڭ ئۆلۈمىنە، 798 كىشىنىڭ يارىلانمىسىنا نەدەن بولمۇشتۇ. چىن باشباقانلىق ئېكىبىنىڭ ئۇ زامان يايىنلادىغان راپورىغا كۆرە، چىننىڭ ماددىي خاسارى 6.866 مىليارد يۈەندۇر. يەنى 1 مىليارد دوللار جىۋارىندا دېمەكتۇر. بەيرۇتتىكى بۇ پارتلىمىدا چىننىڭ پارماغى ۋارمىدىر دېنىلەن شۈبھىيى چىن قايناقلى ئىنتېرنېت سىتەلىرى، سوتسىيال مېدىيالار ئورتىيا چىقارتىيور. چىن دىلىندىكى سوتسىيال مېدىيادا بۇ 2750 تون ئاممونىيۇم نىترات چىننىڭ بىر يول، بىر قۇشاق قاپسامىندا لۈبنانا گۆندەردىگى ئاممونىيۇم نىترات ئولدۇغىنى يازىيورلار. بۇ تۈر ئاممونىيۇم نىتراتنى كىملەر قوللانىدۇ؟ چوغى دۇنيادىكى تېررور ئۆرگۈتلىرى قوللانىيور. 1995تە ئوكلاھوما سىتى كەنتىندە بەلەدىيە بىناسىنا ئولان بىر سالدىرىدا بۇ تۈر ئاممونىيۇم نىترات قارىشىمى پاتلايىچى قوللانىلمىشتۇر. يەنە 2011دە نورۋېگنىڭ ئوسلو كەنتىندە بىر تېررور سالدىرىسىندا ئاينى ئاممونىيۇم نىترات قوللانىلمىشتۇر. بەيرۇت لىمانىندىكى بۇ بۈيۈك خاسارە يول ئاچان، بۈيۈك جان قايبىنا يول ئاچان پاتلىمايا نەدەن ئولان 2750 تون ئاممونىيۇم نىتراتىن چىندىن گېلىپ گەلمىدىگى، بۇ ئىشتا چىننىڭ پارماغى ئولۇپ ئولمادىغى قونۇسۇندا چوق قىسا زامان ئىچەرىسىندە گەرچەكلەر ئورتىيا چىقىجاق دىيە دۈشۈنۈيورۇم. شىمدىلىك خوشچە قالىڭ. ئاللاغا ئامانەت بولۇڭ.